Tomas Hans Hendrik Ilvest. Kallis Eesti rahvas. Oleme kogunenud siia, et rääkida ühest väga tõsisest sündmusest. Peamine põhjus, miks ma täna siin seisan, on see, et tahan teile midagi teatada. No nii, ja nüüd ma siis teatan. Aga enne veel, alaealised, nüüd on teie tänase õhtu kõrghetk. Näidake mulle, kui hästi te oskate ma kõrva kinni panna. No? Kus seal oli? Üks oli seal ja teine oli seal. No näed, jaa. Väga hea. Ühesõnaga, kui alaealistel kõrvad kinni, teatan teile, et pooleteist tunni pärast saabub maailma lõpp. Kõik on läbi. Vanurid ei suutnudki euroga lõpuni ära harjuda. Evelini kardetud transrasvad ei tapnudki meid. Jäätis ei teinudki paksuks. Ja mina ei saanudki oma viimase kuu palka kätte. Aga, mida teie teeksite, kui te istuks praegu siin? Kui te oleks kusagil kultuurimaja ees näiteks? Või saunas, või kinos, või Narvas, või saunas? Ja teades, et maailma lõpuni on jäänud loetud minutid. Oike Eesti kette kultuuri! Aitäh! Yeah!
Start! Palun! Palun! Toole! Toole! Punade
panustasite nii palju, siis see tähendab, et teisel pole enam mingit võimalus, ning te olete automaatselt saate võitnud! Hello!
little people. Oh, thank you, Eesti. Ole moments! Et te ikka midagi tarka ka on, kuna me nii ikka maa pidi paa kõik. Me tahaksime last saada. Teate, jah. 21. detsembri läksid süda ajal. Saad minu pois laps, siis on maailma lõpp. Kes seda lastele oleks võimalik saada? Mina olen kõigeks suhteline. Aga mul on selle jaoks üks saali, mida ma teile ei taha valitsa. Tule kulake. Siis läheb täitsa, et tõmmust pöönda valla.
sest ma kui vestaks siis otsin otsa, ma teeks teha see, mis mind ootab, ei, mõista mul tõe siis sunnitakse tõe, tegelt ise ka ei tea, kui sõua siis ütlen, et peal õuad igale poole ei peagi jõuma, ma ei jõua, ma ei jõua, ma nõuan endalt, et jõuaks kui sisse magan jõua tööl, alles poolest tõunast ja kui täna ei lähe, luban homme tõudel teine mul on terve maailma aeg, mis mind motiveerib ma ei pane tuime äidini, kuni südame lüppab ja ei oota ka, et keegi kaini vada lüppas võib kui midagi põhja kõrgab, siis siin ei aidak meeldas ma ei saa ka toppa midagi, kui elu on teinud tempo ma ei vaata nüüd naerisse, sest meil on aega veel see ei ole siis seda, mida me jäävad laedame meil on aega veel, meil on aega veel, siin on aega veel ma ei vaata nüüd naerisse, sest meil on aega veel see ei ole siis seda, mida me jäävad laedame Hentur, kuul Hentur, tütrega. Sellised kiiret, kui seda kõlasti sõja ei mures olla, aga täna... Soome parim kõrgushüppaja ja Eesti spordi suursponsor Matti Allalehti, abikaasa. Kuidas te veel sellise kleidiga, paljaste õlgadega? Okei, nad on Soomest seal ilmselt võib. Kuno, kes tõi mulle kuus alust abikaasaga. Täna pole ma nii sensuaalselt ja graatsilist kleiti veel näinud. Tubli! Põlvama spordielendaja Kalmer käsipäev palliga. Ma kestis ikka veel, kui meie enda Kalmer käsipäev. Ta on ju vana läge ise. Mooster ja Jaani kogenud ilukirurg Jüri Nuga-Nüri. Tõnudest tundub, et Nüri Nuga ikka nägu iluseks ei lõike. Vitsandi hoolas majakavad Jaan Tätte abikaasaga. Aga kuidas neil õnnestus Jaani purjest selline kleid teha?